No, nyob zoo rau cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg nyob saum huab saum cua na. Hnub no kuv tuaj mus pem toj siab na, mus pem toj siab mus ua npua rooj thiab mus ua nyuj dab no na. Taug txoj kev puag pem hav zoov xwb na. Ntawm no yog ib tug dej nws nyob puag pem hav zoov laus na. Nws los puag pem los na, los puag pem los no, tsuas nram no na, mus los tsuas puag nram hav na. Mus na, nrog kuv mus ua ke na, taug txoj kev mus ua liaj teb li no mus pem ib lub zos nyob puag pem toj siab xwb na. Puag tim tej ces yog hav xyoob hav ntoo li no na. Mus no tsuas puag tim thaj teb tid, sab tom nraud mam li mus txog lub zos Hmoob thiab na. Sab tiag tiag, thuaj deb li deb xwb na. Tuaj puag tim cov liaj lub tsev dawb dawb puag tim npoo roob tid, tuaj tawm puag tid tuaj na. Tuaj tsheb puag nram u tuaj txog ntawm lub tsev dawb dawb nram tus kwj ha ces muab tsheb pov nrad na, ces tuaj ko taw puag tim lub tsev dawb dawb no tuaj na, tuaj tsuas puag tim lub roob no, deb li deb xwb, nce toj tag zog li na. Peb Hmoob ces nyob tej lub zos puag pem tej kwj ha li no, nyob xyaw xyoob xyaw ntoo li no xwb na. Rov qab mus dua na, mus rau puag pem na, xyov ntshe tsaus ntuj mam mus txog tsev na. Tuaj dleb npaum no na. Tuaj tsis taus li, tuaj tuaj ntsej muag liab tas li. Mus na, tseem auv lub nab thiab. No, tuaj puag tim, puag tim cov liaj puag tim tuaj. Dleb tsis dleb, rau puag tim lub zos Hmoob tid tuaj. Tuaj dleb na, mus ke na. Hav zoov puag pem roob siab no na. Tshav tej tsaus ntuj, tshav ntuj lug, tshav ntuj lug tsaus fuab nti puag tim tej roob xwb na. Lub mus sab tsis sab. Rov qab mus na, rov qab hlo mus na. Pais lauj. Mus na, nrog kuv mus ua ke na. Mus kev deb tiag tiag li. Tuaj muaj li plaub tsib kais xuv tej na. Nce roob xwb, thaum tuaj mas nce li nce na. Thaum rov mas tej zaum nws yuav nqis taug ti nkaus nram kwj ha tab sis thaum mus mas yuav nce roob tawm plaws pem roob xwb na. Txog siav hais tsis tau lus li na. Hais lus tu pes nrho los txhob xav li cas thiab, rau qhov tias kuv tuaj tag muaj ob teeb sij hawm no ces kuv twb hais tsis tau lus li na. Txog siav dhau. Twb tuaj tawm puag pem roob no mam li nco qab tias thaij video rau cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg nyob saum huab saum cua saib no ces kuv mam thaij xwb no. Sab sab li. Cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg no, caum kuv Maiv Ntxawm mus saib peb Hmoob nyob puag pem toj siab ua nyuj dab thiab ua npua rooj no na, npua dab, ua nyuj dab thiab npua dab no. Hmo no ces ua npua dab, nyob tag kis ces ua nyuj dab no na. Coj peb ua ke mus saib saib ua zoo li cas na. Nyob puag pem roob xwb na. kev nce toj tag zog. No kuv tseem yuav mus no rau puag tim lub roob uas nyob siab hlo puag tid thiab na. Txog tid mas txog lub zos Hmoob na. Nws tsis yog yooj yim li, kuv mus txog tib thaum yuav tsaus ntuj ua. Tsam no twb yuav tsaus ntuj, twb plaub sij ntau tej ntawd lawm na. Rau siab tsam mus tim hav zoov tsis tau luag thiab. Kev phem li phem li no xwb na, taw siab taw qeg xwb na. Txog siav tag zog li. Tsam no ces kuv tuaj txog ib nrab kev ntau lawm. Kev li no. No na, puag tim tej no ces yog hav zoov nuj txeeg xiab xwb na. Tsaus fwb niab puag tim tej kwj ha na. Txog siav dhau hais tsis tau lus li os cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg. Hav xyoob hav ntoo li no xwb na. No yog ib co xyoob, cov xyoob no yog cov xyoob coj ua ntsuag qaub noj na. Tab sis nyob deb tag zog pem tej kwj ha no ces twb tsis muaj leej twg tuaj lov thiab. Mus na, nce tib txoj kev no ces nce mus puag pem roob xwb na. Ces caum kuv mus saib lub zos Hmoob, peb toj siab lub zos Hmoob zoo li cas na. Qhov ua kev nce toj kawg tseem kev phem kawg nkaus li na. Los txog tsev na, los deb li deb xwb na. Ua yus, tas no, tim no, muaj tsev nyob puag tid. No yog lawv lub tsev xwb na. Peb tsev tseem nyob puag pem ua thiab na. Nce nce nce, nto peb cev fwm los txog txog tsev na. No, toj roob hauv pes kho siab khuav tsaus fwb nti puag tim tej xwb na. Tsaus fwb nti tsam no ces los los nag na, los los plaub hau ntub tas li na. Nce puag nram kwj ha los ces nce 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 toj muaj peb xuab moos tawm na, nce toj li xwb na. Nto peb cev fwm los tsis txawj txog tsev, los txog tsev thiab tsaus ntuj na. Los puag nram qhov ua, nrad na, kuv los puag nram qhov ua liab pliv puag nram kwj ha nrad los na, los deb tag npaum no, los deb tag npaum no los tsis txawj txog tsev no na. Txog qab tsis taug ne, tso nej saib peb lub tsev na. No, los txog yuav txog tsev tiag tiag li na. Nce xwb na, nce roob los xwb na. Tsev nyob pem no. No na, los puag nrad los na. Los deb tiag tiag li, nce toj puag nram pav liaj uas muaj ib tug dej nrad los na. Taug txoj kev liab pliv tim lub roob tid los na. Muaj peev xwm los kua taw puag nrad los tawm pem roob no na. Los los plab tshaib tag. Nce tiag na, nce tiag txog tsev tiag. Muaj ib tug maum nees nyob pem. Maum nees. Tus maum nees, maum nees dawb, dawb dub. Tus no tsis yog maum, tus no yog txiv. Tus no yog txiv nees, tsis yog maum nees. Ua txog siav tag. Tus maum nees dawb na. Tus no yog maum txiv na. Yog ib tug txiv xwb tsis yog maum sub. Sab tiag tiag. Tsev Hmoob nyob luam luag pem teb na. Yog sab dhau. Me khoo. Cov sab dhau li os. Cas nej ua cas kuv teej cig na. Sab dhau. Ha, tsis yog ne, nyiam quav taw na. Cas koj los tseev no na? Ua, koj tau nees koj twb dai los. Mus tsev os. Qheb dej dhau. Txog tsev lawm. Sab dhau. Zoo ntsis ntab taw ces npleev thiab. Ua li twg zoo nkauj tag npaum no na. Maiv Ij. Koj saib no ne Maiv Ij. Koj txaj muag. Nqa ib nab txwv los ces nqa ke nqa ke noj tag kev. Thaij tus Maiv no, Maiv no mas zoo nkauj tiag. Yog. Coob npaum no. Nkag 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 los txog tsev ces lawv twb tua npua. Yog. Ua cas lawm? Rau koj thaum me ib pub na koj. Ua lub vaj zaub na. Puv ho. Tuaj de zaub ua mov. Khooj kwv. No na, peb tuaj de zaub coj los hau mov lawm. Npaj zaub nyob puag pem toj siab, tsis muaj chiv li na. Zaub tha mab xaj xwb. Kuv thab txawj hais lus qab zib os. Kuv hais lus xa zeb xwb. Yog kawg. Tsaus ntuj es thaij saib nws zoo no tab sis pom kev ntshe nws zoo nkauj heev no yom. Saib no, koj niam koj de cov zoo cas no? Yog, cov zaub no yog zaub qab zib os. Zaub qab zib uas cov zaub no yog zaub Nyab Laj. Zaub Nyab Laj kawg. Zaub Nyab Laj uas qab qab zib a. Mas coj mus hau mas hau xyaw nqaij, hau xyaw pob txha nqaij mas qab qab li os. Yog kawg. Zoo, kuv thaij li. Cov zaub Nyab Laj zoo li cas? Es cov no nkawd ne, yam no thiab luam no ne. Luam no yog luam zoo li cas nkaus, luam no yog luam qhwv ho pom los tsis yog na? Peb los kev deb dhau los ntshe hmo no ntshe peb yuav noj zaub ntau. Rau qhov tias peb qhwv zaub. Peb nyob nrag nroog chaw qia peb tsis muaj zaub toj siab noj. Ua zaub mas peb noj zaub xwb peb tsis noj nqaij. Cov zaub no mas qab zib xwb ho tsis yog cov zaub nram Nyab Laj mas qab chiv. Ua nws me nyuam muaj nees caum lawm puag nrad li. Me nyuam ntawd tsis paub ntshai a miv li. Nws yuav paub ntshai a miv. Nws qhia tsaus ntuj nti.